Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 October ni 24 zanlei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu sac ralkap nih Myaung peng ah hriamngan an kah i khuami minung panga an thi, inn le lo 19 a kaang timi thawngtlang tar le Chekhlatnak a tuahmi Ṭepmah 101 i ralkap hna cu bomb puahhnawh an tong i minung pahnih an thi, minung pahnih sii-inn ah an kalpi hna timi thawngtlang tar le Kalaymyo ah mipi hna nih duhlonak langhternak an tuah i PDF nih venhimnak an lakpiak hna timi thawngtlang tar le Myaing peng ah PDF phufonh hna nih kahdohnak an tuah i sac lei minung pakhat a thi, hliamtuarmi zong an tam timi thawngtlang tar le a dangdang thawngtlang tar kan theih khawh tawk hna chimnak kan nei lai. Thawngchimnak ah kan lut colh lai. A hmasa bik ah sac ralkap nih Myaung peng ah hriamngan an kah i tualchung mipi minung panga an thi, inn le lo 19 a kaang timi thawngtlang tar ka chim lai. Sakan ramṭhen Myaung peng chung Shipauping khua chungah October ni 22 ah sac ralkap nih hriamngan an kah i khuachung ah an lut. Cu hnu ah mipi panga an thah hna pinah inn le lo zong an khanghpiak hna tiah thawng theih a si. Mimmu peng Shikuci khua ah hmun a khuarmi sac ralkap hna nih zing suimilam 5 hrawng in kahdohnak a um lo nain hmun thenhnak tiah a ruang an bunh i khuachung ah an lut. Mipi inn le lo 19 an khanghpiak hna tiah tualchung mipi vengtu ralkap phu pakhat nih a chim. Atu bantuk in Shipoping khua ah sac ralkap nih rallam sialnak an tuah hi a voihnihnak a si cang. Atu bantuk in Shipoping khua ah sac ralkap nih rallam an sialnak hi a voihnihnak a si cang. Atu tan ah hin khuami hna i inn le lo cu an khanghpiak hna tiah thawng theih a si. Chekhlatnak a tuahmi Ṭepmah 101 in sac ralkap hna cu mipi vengtu ralkap hna nih bomb an puahhnawh hna i minung pahnih an thi, minung pahnih sii-inn ah an kalpi hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Magway ramṭhen Pakhuku khuahelnak lam le Myutit lamtonnak ah chekhlatnak a tuahmi Ṭepmah 101 sac ralkap hna cu October ni 23 zinglei ah Tualchung mipi vengtu ralkap phu hna nih bomb an puahhnawh hna i sac lei minung pahnih an thi, minung pahnih cu sii-inn ah an kalpi hna tiah thawng theih a si. PDF nih a hlangkan in bomb an tarhpiak hna. Bomb an tarhnak hna hmun cu sac ralkap motor a van phan i sac minung pariat chekhlatnak an tuah caan ah bomb cu a puak. Cucaah minung pahnih an thi, minung pahnih sii-inn ah an tlikpi hna tiah Yisacu Revolution Group YRG nawlngeitu nih a chim. Bomb a puah hnu ah a dang sac ralkap phu an ra ṭhan i thazaang minung 30 dengmang nih khualu chuahnak hna ah cycle le motor chekhlatnak an tuah hna tiah an chim theih a si. September ni 19 zong ah Pakhuku peng chaklei Ashi Bungkang khua ah hmun a khuarmi sac ralkap Ṭepmah 101 hna cu Yisacu Revolution Group YRG nih hriamngan in an kah hna i sac lei minung pakhat a thi, minung panga hliamhma an pu tiah thawng theih a si. Kalaymyo ah mipi hna nih sac uknak duhlonak langhternak an tuah i PDF nih venhimnak an lakpiak hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Sakan ramṭhen Kalaymyo ah October ni 23 chun ah siangngakchia hna le mipi hna nih sac uknak duhlonak langhternak lam an zawh tiah thawng theih a si. Mah lamzawhnak an tuahnak ahcun PDF nih venhimnak an lakpiak hna. Ṭhachuah ṭawhlan Cawngta Ṭhu Aman timi catar i tlaih in sianginn uniform a simi a hringmi le a rangmi i hruk in duhlonak langhternak cu an tuah hna tiah thawng theih a si. Myan peng ah PDF phufonh hna nih sac lei cu an kahdoh hna i sac pakhat a thi, hliamtuarmi zong an tam timi thawngtlang tar ka chim lai. Magway ramṭhen Myan peng Tayakuah khua ah a ummi Pyusawṭhi le sac ralkap rual hna cu PDF phufonh minung thazaang 20 deng a simi hna nih kahdohnak an tuah hna i sac lei minung pakhat a thi, hliamtuarmi zong an tam tiah thawng theih a si. Mipi vengtu ralkap hna nih khualak ding in timhtuahnak ngei in an kahdoh hna hi a si. Asinain sac lei vanlei nih kahbawmhnak an van tuah hna caah an i hmuitinhmi cu tlamtlinh loin hnu ah an kir ṭhan. Kahdohnak caan hi suimilam pakhat renglo a rau tiah Sawten Yisacu PDF Bu Etawng nih a chim. Kawhkarei ah sac ralkap le BGF hna cu phungning loin phaisa halnak an tuahnak kei ah kahdoh an tong i minung panga an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Kayin ramkulh Kawhkarei khuapi Tepmaha paruk hmunhma Kutain khua le Ṭawngcia Inn khua kar ah a ummi sac ralkap le BGF hna cu phungning loin phaisa halnak kei an tuah caah October ni 21 zinglei ah tualchung battalion Kanung rallam sialnak nih an kahdoh hna i sac lei minung panga an thi tiah thawng theih a si. Mah ka kei an onnak hi kumkhat renglo a si cang. Kutain khua le Ṭawngcia Inn khua ah a ummi sac ralkap le BGF hna nih i fonh in kei an onmi hi kei pakul renglo a si tiah tualchungmi hna nih cun an chim. Mah kei an onnak ahcun kehra neimi motor hi Myanmar phaisa thongkul an hal hna i khuachung ah kal in tisik an hna a cawmi tualchungmi hna i motor cu motor pakhat ah thonghra tiah hramhram in an hal hna tiah tualchungmi hna nih cun an chim theih a si. KIO kum 62 tlinnak an tuah cuahmah lio ah sac ralkap nih vanlei in bom an thlak hna timi thawngtlang tar ka chim lai. KIA Ṭemaha pakua hmunhma simi Kachin ramkulh Phakan ah KIO kum 62 tlinnak puai an tuah cuahmah lio ah October ni 23 zan suimilam 8 le cheu ah sac nih jet vanlawng pathum in vanlei in bom a thlak hna tiah tualchungmi hna nih cun an chim theih a si. Mah kahdohnak ruangah cun puai i a rami ringawn lei a thiammi hna le mipi hna hliamtuarmi an um tiah Phakanh tualchung mipi hna nih an chim. Kahdohnak ruangah cun mipi 30 renglo hrawng cu hliamhma an tuar. Mah mipi 30 renglo chungah cun Kachin ringawn phu in hlasak thiam Orali cu hmunri ah a thi. Kachin ringawn phu in hruaitu hlun a simi muicawl le lemcan thiam a simi Lathaw Zau Ding zong hliamhma a tuar tiah Kachin tualchung thawngzamhnak nih cun an langhter. Myanpeng chung Lingkaṭaw khua ah meikanghnak a chuak timi thawngtlang tar ka chim lai. Magway ramṭhen, Myanpeng nichuah chaklei Lingkaṭaw khua cu sac ralkap nih rallam sialnak an tuah i nizan October nithum ah nizan October ni 23 ah khuachung i a ummi inn le lo cu sac nih an khangh hna tiah tualchungmi nih an chim. Atu caan tiang ah khuachung ah cun sac ralkap an um rih caah khuami hna cu khuachung ah an lut ngam lo. Inn zong an khangh tiah an chim. Lingkaṭaw khua cu khualian a si. Inntung thongkhat renglo a dirnak khua a si tiah tualchung thawngzamhnak nih an chim theih a si. Sac ralkap nih rallam sialnak an tuah caah a hlankan in tualchungmi hna nih thawngpang an theih i a himnak hmun ah an i zaam cia hna. Cucaah aa khawng dengmi cu an um lo. Inn le lo cu sac nih an khangh. Khuapawngkam ah sac ralkap nih hmunhma laknak an tuah bantukin Lingkaṭaw khuapawngkam cu vanlei in venhimnak zong in an zoh le an kah tiah an chim. Lingkaṭaw khuapawngkam a simi a tlawm bik khuate panga zong in khuami minung 5,000 hrawng cu a himnak hmun ah an zaam hna tiah tualchungmi nih an chim theih a si. ASEAN ramdang le vunci hna cu Myanmar kongkau ah biaruahnak an ngei hna lai timi thawngtlang tar ka chim lai. Myanmar kongkau biaruahnak ngei ding in ASEAN ramdang le vunci hna cu a ra laimi October ni 27 ah Indonesia ram ah biaruahnak an ngei hna lai tiah thawng theih a si. A ra laimi November thla ah tuah dingmi ASEAN tonbiaruahnak an tuah hlan ah Myanmar kong ah Myanmar buaibainak kong a daihnak hnga forhfialnak kong ruahnak pawl ngah ding in a ra laimi nilini ah tonbiaruahnak an nei hna lai tiah ramdang lei thawngzamhnak i chimnak nawl a ngeitu nih a chim. Mah tonbiaruahnak ahcun Myanmar kong buaibainak pawl ngolternak ding ah a luanciami kum April thla Indonesia ram Jakarta khua ASEAN Secretary zung i an tuahmi ASEAN lutlai hna tonbiaruahnak i an ngeihmi Myanmar SAC lutlai zong tel in lungtlinnak an ngeihmi ASEAN lungtlinnak phun nga hna cu theipar a chuah le a chuah lo timi kong he pehtlai in biaruahnak an nei hna lai tiah ramdang lei thawngzamhnak chimnak nawl a ngeimi Cham Sonari nih a chim kong Reuters thawngzamhnak nih a langhter. Siberia ah Russia jet vanlawng a tla i vanlawng mawngtu pahnih an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Siberia ram Irkutsk khua mipi umnak inn cungah Russia jet vanlawng a tla i minung pahnih an thi. A tlaknak inn hi inn dot hnih a si i a tlami vanlawng hi Su-30 jet vanlawng a si. Khuami aa hliammi cu an um lo tiah theih a si. Siberia ram Irkutsk khua cu minung singruk hrawng an umnak khua a si pinah vanlawng sernak khua pakhat zong a si. Training an tuahnak ah vanlawng a tlak hi a si tiah United Aircraft Cooperation nih an chim. Tutan hin cun Russia jet vanlawng a tlaknak hi voi hleikhatnak hrawng a si cang tiah theih a si. A luancia zarh zong ah khan Yis khua ah Su-34 jet vanlawng a rak tla i minung 15 an thi i minung 19 an rak i hliam. Hakha khua ah nithum chung pehtlai in electric mei a mit timi thawngtlang tar ka chim lai. A luancia Ningani October ni 21 in Hakha khuachung ah mei mihnak hram aa thawk. Mei a mih caah meihol in chumhchuannak an tuah i meihol man zong a man a kai tuk caah Hakha khuanu khuapa hna cu harsatnak tampi an ton kong thawng theih a si. October ni 21 ah CDF Senthang le sac kar ah kahdohnak a chuak. Mah kahdohnak cu Hakha khuapi Cawbuk sang chakkeih ah a chuah hi a si tiah an chim. Mah kahdohnak a chuah hnu in mei a mit. Mei a mihnak kong he pehtlai in kahdohnak a can lio ah electric mei a rawh ruangah a si lai tiah tualchungmi hna nih an ruahdamh kong zong an chim theih a si. Yangkung ralfir phu nih Dawpung sakhan bom an puah hnawh hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Yangkung ramṭhen Dawpung khua palik sakhan cu nizan October ni 23 zan suimilam 8 hrawng ah bom in an cheh hna kong cu Yangkung ralfir phu nih an chim theih a si. Bom an puah hnawh hna hnu ah sac lei ralkap hna zong nih meithal an puah len thawng thawng theih a si. Siberia ah Russia jet vanlawng a tla i vanlawng mawngtu pahnih an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Siberia ram Irkutsk khua mipi umnak inn cungah Russia jet vanlawng a tla i minung pahnih an thi. A tlaknak inn hi inn dot hnih a si i a tlami vanlawng hi Su-30 jet vanlawng a si. Khuami aa hliammi cu an um lo tiah theih a si. Siberia ram Irkutsk khua cu minung singruk hrawng an umnak khua a si pinah vanlawng sernak khua pakhat zong a si. Training an tuahnak ah vanlawng a tlak hi a si tiah United Aircraft Cooperation nih an chim. Tutan hin cun Russia jet vanlawng a tlaknak hi voi hleikhatnak hrawng a si cang tiah theih a si. A luancia zarh zong ah khan Yis khua ah Su-34 jet vanlawng a rak tla i minung 15 an thi i minung 19 an rak i hliam. Kan thawngchimnak a hramthawk in a dihdongh tiang a kan ngaihpiaktu le nifatin in thazaang a kan petu nan zate cungah kan i lawm.